Тӗп сӑнар – театр. Чӑваш патшалӑх истори архивӗ ҫӗршыври театр ҫулталӑкне халалласа хӑйне евӗрлӗ пуян курав йӗркеленӗ. Вӑл аваллӑх управӑшӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче уҫӑлчӗ. Раҫҫейри театр ҫулталӑкне халалланӑ курава уҫма паллӑ артистсем, культура ӗҫченӗсемпе студентсем, тӑван тавралӑх искусствине тӗпчекенсем пухӑнчӗҫ. Ҫак пулӑм чӑнах та театр искусствине кӑмӑллакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Куравра чӑваш тата вырӑс драма, Оперӑпа балет, ҫамрӑксен тата пукане театрӗсен кун-ҫулӗпе паллаштаракан икҫӗре яхӑн документ. Чи кивӗ хутсем, паллах, Чӑваш академи драма театрӗ йӗркеленсе ӗҫлеме пуҫланӑ вӑхӑта кӑтартаҫҫӗ. Экспонатсен йышӗнче тӗрлӗ театрта ӗҫленӗ, халӗ те сцена ҫинче вылякан артистсен списокӗсем, репертуар планӗсем, гастрольсен йӗрки, илемлӗ афишӑсем тата ытти хӑйне евӗрлӗ япала чылай. Вӗсем тӑрӑх совет саманинчи ҫӑмӑл мар тапхӑрта театрсенче пултарулӑх ушкӑнӗсем мӗнле майпа йӗркеленнине пӗлме пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче концертсем йӗркелес ӗҫ пӗтӗмпех чӑваш театрӗ ҫинче пулнӑ. Ҫакна хӑйне евӗрлӗ хутсем ӗнентереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунтах 30-мӗш-50-мӗш ҫулсенчи колхоз театрӗсен пурнӑҫне сӑнлакан документ та сахал мар. Кашни театр докуменчӗсене эпир хамӑр упраса хӑварас тесе вырӑна тухса суйласа илетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн пуян ҫак фондсем, ҫак пуянлӑха пирӗн халӑха кӑтартмаллах тесе шутлатпӑр. Чи лайӑх документсем, интереслисене чӑнах та эпир халӑха кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Курав театрта тӑрӑшакансене уйрӑмах пысӑк хавхалану парать. Паха экспозицире артистсем те хӑйсемшӗн нумай ҫӗнӗлӗх тупаҫҫӗ. Кунта тата савӑнмалла, архив пирӗн театр ӗҫӗсем ҫинчен интересленет, кӑсӑкланать. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫамрӑк чухне ӑна темскер ӑнлансах кайман эпир. Халь пурӑннӑҫемӗн хамӑр ӳкерчӗксене те унта паратпӑр. Упӑшкапа, ачасемпе театрти ӗҫсем ҫинчен каласах тӑратпӑр, пуянлатсах тӑратпӑр. Архивра хамӑр ҫинчен, театр ҫинчен пуҫтаратпӑр та унта паратпӑр. Савӑнатпӑр. Архив вӑл вӗт ӗмӗр тӑршшӗпех пурӑнакан япала. Пӗр ӗмӗр-и, ик ӗмӗр-и, виҫ ӗмӗр-и пирӗн халӑх юраттӑр искусствӑна. Театр ҫулталӑкне халалласа истори архивӗ ятарлӑ акци те йӗркелеме шутланӑ. Хуть те хӑш килте те е ӗҫре упранса юлнӑ театр спектаклӗсен афишисене е программисене эпир хапӑл туса хамӑр архивра кӗтетпӗр. Ҫак акци ҫулталӑкӗпех пырать паллах, анчах ҫулталӑк вӗҫленсен те эпир хуть те хӑҫан та, хуть те камшӑн та уҫӑ. Республикӑри ытти аваллӑх управӑшӗсем те театр ҫулталӑкне халалласа тӗрлӗ ӗҫ тума палӑртнӑ. Ҫӗнӗ самана архивӗнче ӗҫлекенсем, сӑмахран, виртуаллӑ курава хатӗрленеҫҫӗ. Электронлӑ документсен архивӗ вара йӑлана кӗнӗ йӗркепе паллӑ артистсем пирки презентацисем тата фильмсем ӳкерес тӗллевлӗ. Пӗлтӗр пирӗн киностуди ӳкерчӗ паллӑ театр ӗҫченӗсем пирки ҫӗнӗ фильмсем. Вера Кузьминична Кузьмина, паллӑ артистка, Красотин Русдра театрта ӗҫлекен. Кӑҫал ӳкерешнӗ эпир Валерий Николаевич Яковлевич пирки тепӗр кинофильм «Народный ҫыракӑрмӑшӗнче» эпир тепӗр презентаци электронное издание. Ку электронное издание эпир чыслатпӑр Галина Хлопцевна. Халӑх артистки вӑл Вырӑсдрам театрте питӗ нумай ҫул ӗҫленӗ. Чӑваш Енри театрсен историйӗпе, вӗсенчи пулӑмсемпе тата авалхи ытти паха документпа паллаштаракан курав истори архивӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче ҫулталӑкӗпех ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.